สบายดีตอนเช้า no, cov tuam lees kuab na, nyob zoo sawv ntxov na. Qaib tuam lees kuab na, ob hnub no xum mus lawm rov qab muab yuav tu ncaws na. Tso pob, muab tso pob los tus tiv taw mob me ntsis ces zoo lawm na. Npaj yuav rov qab tu ncaws faib thib tsib toj na tus no na. Ntaus qhov muag xav pob xwb tus no. Sawv daws kuj tuaj muab nqi kawg hais tias kawm faib rau lawv tab sis xyov yuav muag los tsis muag thiab na tus no na. Tus qaib zoo nraug kawg, qaib ntses taub hau, muaj pauj kheej nab ntaus nplov muag xwb na, ntaus kaum taw xwb na tus no. Taim kawm muab rau lawv kawg coj mus, rau lawv faib rau lawv coj mus tu ncaws toj no tab sis tsam ib qho yog txiv txiv siab nyob kawg. Neeg nyiam qaib ces ntshe cia nws nyob nws tso los cas lauj. Lawv cov me nyuam qaib cas leej cov me nyuam qaib zoo nkauj tas na.